Tervist kõigile! Siin 30. detsembril, aasta eelviimasel päeval, teeme siis veel viimase hommikuseminari selle aasta oma ja täna siis keskendume kaugtöö turvalisusele. Minuga koos on täna siin ka Kristo Karu, kes otsapidi asub meil Saksamaal, tuleb selline rahvusvaheline veebiseminar. Mina olen Priit Timpson, pilveteenuste arhitekt, Primendis töötanud Microsofti pilveteenustega sellest ajast peale, kui me välja tulid. Ja minuga koos on Kristo. Kristo ütleb enda kohta paar sõna. Tere, mina Kristo, samuti pilveteenuste arhitekt ja viimased 5-6 aastat põhiliselt ainult tegelenud siis Microsoft 365 toodetega ja sinna juurde siis viimasel ajal väga tugevalt siis ka turvalisuse poolega. Nii, aitäh Kristo. Täna me keskendume siis tegelikult kolmele asjale. Ma ise alati armastan jagada selle turvalisuse poole neljaks. Identiteet, seadmehaldus, seadmete kaitse, andmekaitse ja compliance. Compliance'il ma ei oska eesti keeles ühte head sõna öelda, sest kui ma ka ütleks, siis põhimõtteliselt hakkaks see rohkem segadust tekitama kui asi väärt. Me siin jagame omavahel, et osad teemad räägib Kristo, osad räägin mina. Iseenesest, kuna tund aega on meil aega, siis meil süvitsi väga ei jõua minna, aga meil on siis sellised, mis tundusid meie jaoks nagu sellised kõige põhilisemad teemad, et need siis katsume ära katta ja eks tulevikus saab kindlasti veel juurde rääkida. Ja kui on küsimusi, pange ilusti siia küsimused vastused, et me lõpupoole võtame siis aega, vastame nendel küsimustel ära ka. Ja alati kui on soovi, ehk siis saab hiljem ka ühendust võtta ja siis juba mõnedest teemadest täpsemalt rääkida. Ja siis vaatame, et mis on kõige paremad lahendused siis teie organisatsiooni jaoks. Ja esimesena alustab meil Kristo, ehk siis ma annan nüüd sõnajärgi Kristole, et Kristo jagab enda ekraani. Täpselt nii. Millest esialgu alustame, ongi võib-olla kõige põhilisem asi, mis on enamasti alati probleemiks või mida ei tehta ära, mis tegelikult lisab sinu turvalisusele väga-väga palju juurde ja selleks on kaheastmeline autentimine. Kaheastmelist autentimist on meil Office 365 või Microsoft 365 võimalik lahendada väga erinevaid teidpidi. Täna me keskendume kahele põhilisele lahendusele plus siis ühele lisalahendusele, mis nõuab küll eraldi litsentsi selle jaoks, aga vähemalt näitame selle ära. Ehk et vaikimisi, kui nüüd kasutajad luuakse, siis neil MFA tegelikult või kaheastmelist autentimist sees ei ole. Et selle jaoks siis tuleb minna siis adminportaali ja see on nüüd üks variant, pärast näitan ka teisi variante. See on nüüd siis käsitsi tegemise variant. Ja kui me võtame Active User, siis siin on selline asi nagu Multifactor Authentication. Selle peale vajutades jõuame me siis selline kohta, kus on siis näha kõik kasutajad, kes on meil siis meie siis Office 365 keskkonnas või Microsoft 365 keskkonnas. Ja siin on siis näha ka, mis on meil see Multifactor Authentication staatus. Ja siit me saame siis kas siis käsitsi üks aaval panna või on ka võimalik siis korraga mitmel kasutajal panna. Et selles mõttes neid valikud siin on nagu mitmeid, et esialgu kindlasti kui on plaan nüüd multifaktorit sisse lükata, mis juba tegelikult võiks sees olla, siis soovitan algus testida paari-kolme kasutajaga, kui kõik läheb hästi, siis saab juba panna nagu suuremale hulgale peale ja pärast on siis võimalik seda natukene nagu ka automatiseerida. Mõned asjad on, mis tuleks üle vaadata, kui me siis multifactor authenticationit sisse lükkame, selleks on siis siin üleval users kõrval service settings. Ja siin on siis selline asi nagu app password, et täna selles mõttes app passwordi tegelikult meil enam vaja ei ole, et see oli selline legacy autentimise puhul, et oli seda nagu vaja, et täna meil see modern authentication või modern autentimine nagu eesti keeles öeldakse, et siis mina soovitan ka
selles mõttes kohe vaikimisega välja lükata, et muidu kui te tulete lihtsalt siia, siis on ta sees, aga et tegelikult ta ei ole vaja, et see eksitab natukene kasutajad ka selles MFA siis seadistamise protsessis. Teine asi, mis on siis Trusted IPs, siis tähendab põhimõtteliselt seda, et kellel on soovi, vajadust või tunneb, et see võiks nagu kasuks olla või kasutajaid vähem häirida näiteks, et siis siia saab panna tegelikult IP adressid, mida siis kus ei küsita siis MFA-d. Noh, näiteks ütleme nii, et kontori sisevõrk või kui on mitu kontorit, panete mitme kontori võrgud või kui kellegi on mingi väga suur eri lahendus, et võib kodus ka olla staatiline IP, et ei ole vaja, et tal küsiks sealt MFA-d, et siis saab ka seda panna, et selles mõttes siia saab siis panna neid erinevaid IP-sid. Ja siis on siin veel sukkasi nagu verification options. Siin on siis neli erinevat valikut, call to phone, et seda me täna selles mõttes ei soovita kasutada. Mingitel juhtudel need kõned ei tule läbi tulenevalt meie sellest geograafilisest asukohast, et siin on mingid Microsofti poolsed nüansid on. Siis on sõnumiga ja selles mõttes kõige nagu parem variant, või mida meie oleme nagu soovitanud, on ikkagi see Microsoft Authenticator app, et sellega selles mõttes kogu see MFA protsess on kõige valutum ja teiseks alati kõige kiirem. Ja mis on veel, kui te reisite näiteks riikidesse, kus ei ole teil telefonis võrku, neid kohti veel on, siis on ka see, et mobiili appist Authenticator code töötab isegi siis, kui sul ei ole telefonil siis interneti või üldse levi. Et selles mõttes tasub alati nagu mõelda ka paar samma ettepoole, et mis on tegelikult siis nagu lõpus kasutajate jaoks kõige mugavam. Ja no olgem ausad, selles mõttes täna on elamus inimestel juba nutitelefonid olemas ja see ei tohiks selles mõttes enam nagu probleemiks saada. Ja siis on ka siin all siuke asi, et on võimalik siis Trusted device'idesse siis mitte siis seda MFA küsimust nii tihti siis lubada. Ehk et teises on, kui kasutaja logib sisse ühes kindlast masinast, siis me saame panna siia peale, et mitu päeva siis seda masinat me siis trustime ja usaldame. Ja see on siis kuni üks aasta võib see olla. Enamasti ütleb nii, et täna siuke vaikimisi, noh, Mina armastan panna siia siuke 3 kuud 90 päeva, et see on siuke optimaalne, et aga seda ei pea panema, võib alati ka teha niimoodi, et küsib iga kord, kui siis minnakse sisse seadmest, kus siis ei ole kas mingi conditional access või muu asja põhjal või trusted IP-t pandud, et siis küsib MFA-d. See on siis selles mõttes kõige sellisem lihtsam ja esimene variant, kuidas siis tavaliselt seda MFA-t sisse lülitatakse. Nüüd ma näitan ära sellise automatiseeritud lahenduse või sellise, noh, ütleme siis nii, et see on nagu automatiseeritud lahendus. Et conditional access on meil võimalik siis teha MFA policy. MFA policyl me siis seame siis eeldused. Täna on meil selles mõttes eeldus siin ainult on mul üks kasutaja, aga me võime panna ka näiteks all users. All userite puhul tasub alati meeles pidada ka seda, et kui teil on teenuskontosid, mis saadavad kuskilt kirju välja, siis need tuleks võimalusel ekskluudida. Või kui annad näiteks trusted IP taga, ehk et me teame, et nad on näiteks meie serveri võrgus või meie kontori võrgus need teenused, mis kirju välja saadavad, siis on ka nagu selles mõttes alati esialgu mõistlik ekskluudida. Et nii on kõige lihtsam. Et kui me räägime siin sellest conditional access ja MFA seadistamisest, siis siin me hetkel oleme teinud seadistuse selliselt, et küsitakse igalt poolt MFA seadistamist. Nii maja seest, kui maja väljast. Ja siis me peame ka arvestama sellega, et kui meil on teenuskontod, siis me need ikkagi ekskluudime. Et selle ekskluudimist on võimalik siin kõrval teha, täpselt samamoodi nagu siis include. Siis ma olen pannud siia appi, Cloud Apps ja siis Office Conguise, et Office Conguise on selline ülene bundle või kogumik nendest Microsofti teenustest, siis, kuhu siis kasutaja sisse logimisel rakendatakse talle siis MFA-t. Ja siis siin on siis näha,
et grant access ja küsime siis, et oleks see multifactor autentimine. Et mul on see MFA siin ka peale pandud, on ka see ühel kasutajal sees. Ma lihtsalt näitan korra, kuidas siis, mis siis saama hakkab, kui kasutaja nüüd sisse logib ja tal on see ja tal on siis conditional access policy siis rakendanud. Nagu näha on, siis kohe peale sisse logimist küsitakse siis kasutaja käest siis lisainformatsiooni. Kasutaja peab siis, kas siis valib endale selle telefoni. Meie soovitus on siis ikkagi kasutada mobile appi. Ja siin on siis võimalik kasutada siis receive notifications või use verification code. Et siin on selles mõttes on kaks erinevat vahet, et see receive notifications töötab ainult Microsoft Authenticator appiga. Küll aga on võimalik siis oma multifactorit ka kasutada teiste appide puhul, kes siis pakuvad seda kaheastmelist autentimist, näiteks Google Authenticator ja neid on veel igasugused, selles mõttes on väga palju. Ja selles mõttes siit edasi skännite oma, näitan selle protsessi korraks läbi ka, et selles mõttes kõikidele veenda kõiki, et see on väga lihtne ja väga muretu protsess. Võtan lihtsalt telefonis appi lähti Microsoft Authenticatori, skännin selle koodi sisse, vajutan siit next, vajutan uuesti next, nüüd pean telefonis korraks nii. Ja nüüd ma pean panema ka igaks juhuks oma telefoninumbri, seda siis sellepärast, et kui mul näiteks telefonis app läheb katki või telefon varastatakse näiteks ära või mis iganes muid probleeme võib tekida, siis on alati mul telefoninumbriga võimalik ikkagi ligi saada, isegi kui telefon ära varastatakse, siis telefoninumbri on ikka minu oma ja saame ju sellepärast telefoninumbri veel kätte saada. Nii. See on siis, kuidas teha siis conditional accessiga seda policyt. Nüüd ma näitan ühte varianti veel. See nüüd eeldab AD Premium 2 litsentsi. Ehk et kui me oleme Azure portaalis, siis siin on siuke asja nagu Identity Protection ja MFA Registration Policy. Siin on meil võimalik siis suruda siis ka MFA automaatselt kasutajatele peale. See on nüüd eriti hea selles mõttes selliste lahenduste puhul, kus me onboardime näiteks uut kasutajat, me oleme talle teinud konto valmis, me oleme talle seadistanud ära office, kõik muud asjad, siis selle identity protection ja selle MFA registration policyga on meil võimalik esimesed 14 päevas kippida seda MFA siis protsessi. See vastu, kui me paneme kas käsitse peale või kasutame conditional access policyt, siis meid surutakse kohe seda MFA-t peale panema. Ehk teises on see, et kui näiteks teil partner, IT-partner või te ise seadistate, siis tuleb MFA maha võtta ja pärast uuesti peale ja panna, kui me siis arvut üle anname. Aga siin MFA registration policy puhul siis tegelikult seda mure meil ei ole ja saab siis kasutaja siis 14 päeva seda skipida. Siin on siis lihtne, me valime ära, et kõik kasutajad ja require Azure AD MFA registration ja policy siis on või off. Nii. See on põhimõtteliselt MFA poole pealt kõik. Kuidas siis täna siis rääkisin ära kolm erinevat valikut, kuidas siis seda teha. Et eks iga üks saab valida siis, milline on tema jaoks meelepärane, kuidas on kõige mugavam teha. Nüüd järgmiseks näiteks ära password reseti, et selles mõttes täna on nagu selline olukord, kus väga paljud inimesed on meil liikumas, kontorites ja viibis, sisevõrkudes ei ole. Mõningatel juhtudel pole VPN, kuidas parooli resettida kohalikust võrgust. Ja see vastu on meil siis kohaliku Active Directory'ga siis sünk, eks ole, et me võtame siis kasutajate infot kohalikust Active Directory'st. Selle jaoks on siis võimalik seadistada password reset või self-service password reset, ehk et kasutajad saavad siis ise pilvest Office 365 oma parooli resettida selliselt, et see parool jõuab ka siis kohaliku Active Directory'sse. Ehk et kõik muud teenused, mis kasutavad näiteks Active Directory't, saab ta siis ka kasutada juba selle uue parooliga. Et selles mõttes siin ka midagi keerulist ei ole. Samamoodi siis Azure portaalis või siis ka Endpoint Manager admin centris on siis password reset ja siin ongi selles mõttes väga lihtne see valik, eks ole. Esialgu on ta alati none, ehk et väljas, siis on meil võimalik teha selected või siis all. Et siin ma ka soovitan selles mõttes targetida esialgu alati mingile gruppile, ehk et nii-öelda pilootgrupp, et näeksid kasutajad üle, et kõik on hästi, kõik on korras.
ja siis juba teistele edasi minna. Et password setiga on see asi, et kui selle sisse lükkate, siis kasutajad forsitakse kohe siis lisama oma isikuandmeid, mobiilnumbrit ja meiliaadressid. Ütleme niimoodi, et kui et neid kahte asja nagu MFA-ga on mõistlik koos teha, kui see on plaanis, et siis on kasutajal see registreerimise protsess ainult üks vaja läbi teha, et kui me näiteks paneme täna multifactori sisse ja nädala aja pärast paneme self-service password reseti sisse, siis ta peab just kui kaks korda ennast nii-öelda valideerima nagu Microsofti jaoks. Ehk et neid asju mina soovitan ise siis teha siis korraga. Ehk et see on lõppkasutaja jaoks mugavam ja ka siis IT poole jaoks mugavam on üks kommunikatsioon ja üks siis lahenduskoha. Ja mis veel on, selles mõttes tasub, enne kui see nüüd nagu sisse lükata, siis tasub, kui vaadata, et on-premises integration, meil on täna see väljas, siin ta kohe ütleb, et see on väljas. Et siis, mis on üks lisatingimus selle jaoks, on siis tegelikult veel see, et kohalikus Active Directory's suur AD Connectis tuleb siis ka see password writeback sisse lülitada. Ehk et teisi sõnum me siis lubame ka nii-öelda kohalikust Active Directory'st seda infot tagasi peegeldada pilve poole pealt siis. Ja siis on siin veel selles mõttes mingid valikud, mida võib mõelda, kas panna peale või mitte, eks ole, et siin on kasutajate teavitused ja siis saate panna sinna helpdeski linki näiteks sellel samale password resetile, et kui kasutaja näiteks siis ei saa hakkama, et siis kuidas või mida ta siis teeb. Ja siin on siis ka see sama asi, millest ma rääkisin, et kui need sisse logivad, et siis kas me käsime neil kohe siis seda registreerimist teha või mitte. Et selles mõttes on siin ka võimalik panna no, aga see tähendab seda, et me peame siis käsitsi ise kasutajad suunama sellele password reseti siis registreerimisele. Et selles mõttes tasub siin nende asjadega alati ettevaatlik olla, pigem võimalikult palju ikkagi automatiseerida. Ja siis on see authentication methods, et siin me siis valimegi ära see, et kuidas siis kasutaja ennast valideerib, et meil on siin pandud siis mobiiliäppi kood ja siis mobile phone, ehk et selles mõttes ka need asjad on sellised, mis siis selle MFA-ga või multifactor authentimisega nagu enne näitasin, et siin on ka need valikud olemas, et seda tasub, neid tasub siis hoida ühte sama, ehk et see siis välistabki selle, et kasutaja peab siis seda seadistust nagu topelt tegema või topelt ennast siis nagu registreerima. Et siis sellega anname siis nagu kasutajale nagu kindlus, et tema jaoks on see protsess nagu natukene lihtsam ja mugavam. Et see on siis password reseti puhul väike siis siuke info. Nüüd siit edasi hakkab siis Priit rääkima juba conditional accessi reeglitest. Mida me siis saame seal konfigureerida ja kuidas siis seal see konfiguratsioon üldse välja näeb, et annan sõna Priidule edasi. Siin natuke veel siis täienduseks selle parooli poole teemaga, et on olemas ka selline asi nagu siis suur AD password protection, ehk siis tegelikult meil on võimalik siis kasutada kaitset siis sellel paroolil, mida siis kasutajad panevad endale kas siis pilves või siis ka kohalikus. Et kui on nagu cloud only environment, siis on see kõikides tenantisse sisse ehitatud, et seal on nii üle 2000 siis tuntuma fraasi, mida siis ei lubata kasutada uue parooli panemisel. Ja samuti me saame siis nagu panna ka enda mingisugused sõnad. Ja siis alati kontrollitakse, et kui kasutaja hakkab siis parooli vahetama, siis kontrollitakse vastu seda password protection reeglit ja kui ja skooritakse seda parooli siis. Et kui on parool liiga lihtne, et näiteks kui mina nüüd paneksin kevad 2020 või parooliks prooviks panna, siis ta ei lase mul panna, kuna see on liiga lihtne. Aga samas, kui ma näiteks teen siin niimoodi, et ma panen kevad, panen e-asemele kolme, ma panen sinna veel näiteks kevad on väga ilus aeg, 66, siis ta seda laseb panna, sest juba pikkuse pealt tuleb seda keerukust juurde, mis tähendab seda, et seda parooli ei ole üldse nii lihtne siis lahti murda. Ja selleks, et seda siis näiteks ka kui on hübriididentiteet kohalikus AD-s kasutada, et selleks on siis vajalik Azure AD Premium Plan 1,
ja siis saab tõmmata alla siit DLL-id, et paigaldada selle kohalikule AD serverile. Ja alguses muidugi nagu ikka, panna siis kohalikus AD serverisse nii-öelda login mode'i, ehk siis ta näitaks ära, et mida kasutajad siis proovivad, nagu et kas nad satuvad sinna policy'sse ja siis saab hiljem jälle juba siis aktiveerida selle reegli. Ja siis ei väsi rõhutamast, et identiteet on nagu see üks aluskivi, mis on selle siis turvalisuse poole pealt, et kaheastmeline autentimine päästab väga palju. Et kui on kaheastmeline autentimine peal, siis üldjoontes ka kui phishinguga saadakse andmed kätte, siis kasutaja konto on ikkagi, noh, ta on kaitstum. See ei ole hea, kui saadakse parool kätte, aga ta on kaitstum, sest kui keegi proovib kuhugi sisse logida, siis küsitakse kaheastmelist autentimist. Aga selleks, et teha siis asju veel turvalisemaks, selleks on siis Microsoftil olemas Conditional Access Policy. Nii, et ma eesti keeles, ma ei tea, ma ei kujuta ette, kuidas seda nimetada, et tingimusliku ligipääsu reeglidegi, aga noh, ma nimetan ikkagi siis Conditional Access, ma kahtlustan, et tekitab muidu jälle liiga palju segadust. Mis on siis Conditional Accessi tööpõhimõte? Et me siis saame Conditional Accessidega, me saame panna paika tingimusi. Saame paika panna tingimusi niimoodi, et me saame kasutajad, ehk siis me saame panna mingi hulk kasutajad, kellele kehtib mingi reegel, mingisse rakendusse minnes, vaadatakse, millisest seadmest tuleb, vaadatakse, kust kasutaja tuleb ja olenevalt, kui on ka litsentsipakett on kõvem, kus on ka AD Premium Plan 2, vaadatakse ka seda, et milline on kasutaja siis see risk. Et see suur AD Identity Protectioni puhul, et kui see on olemas, mis tuleb AD Premium Plan 2-ga, et siis kooritakse alati kasutaja logimist, vaadatakse kasutaja tuleb selliselt IP-lt, aha, see on nüüd mingi tuntud malicious IP, järelikult on see logimine on juba kahtlane. Ja siis on vastavalt sellele, kuidas me ise reeglis oleme siis seadistanud, et kas see siis on medium, on high, et olenevalt, mis riski tasemeks me ise seda hindame. Et näiteks, kui me paneme, et riskitase on high, siis me saame Conditional Access Policies väga lihtsalt panna selle, et kui on risk high, et siis kasutajat lihtsalt sisse ei lasta. Nii, et kuna mul siin endal demo tenantis seda ei ole, korra lähen teisest kohast võtan. Demo tenantis endal seda ei ole, AD Premium Plan 2, siis ma seda praegu näidata ei saa, et see policy funksionaalsus siis oleneb ka sellest, et mis litsents meil on. Et sellest siis oleneb. Enne kui ma lähen siis Conditional Access'i juurde, et noh, Conditional Access on siis selle AD Premium Plan 1 vähemalt, et tahab siis eraldi litsentsi. Aga kui praegu on näiteks mingi Microsoft 365 business standard, aga turvalisust tahaks ikkagi tõsta, et siis tegelikult on olemas selline hoob nagu security default. Nii, üks hetk. Security default, mis on siis mõeldud selleks, et kui meil ei ole eraldi litsentse, siis me saame ikkagi teha nagu kogu organisatsiooni turvaliseks. Mida see tähendab, et kui me lükkame sisse security defaultsid, siis see tähendab seda, et kõikidelt kontodelt, mis on meie tenantis, nõutakse kaheastmelise autentimise seadistamist. See teeb ka selles suhtes elu lihtsamaks, et kui meil tuleb uus kasutaja, siis automaatselt kohe kasutaja peab seadistama endale kaheastmelise autentimise, kui ta teeb esimest logimist. Siin on nüüd jälle miinuseks see, et kui meil on mingisuguseid teenuskontosid, mis vajavad ikkagi ligipääsu, et siis siin me ei saa hakata niimoodi granulaarselt seda seadistama, et näiteks, et see teenuskonto, et sellel me lubame, sellel me ei nõua MFA-d, et siin me ei saa. Ehk siis ongi vaja välja mõelda, et kas need teenuskontod on vajalikud või siis on meil ikkagi vaja hoopis minna AD Premium Plan 1 peale, et siis hakata tegema Conditional Access Policy.
Üks asi, mis on, et korraga ei saa olla kasutusel security defaults ja conditional access policy. Üks välistab teise, ehk siis tuleb kas kasutada ainult conditional access policy'd või siis ainult security defaults'i. Et näiteks siin on mul olemas AD Premium Plan 1 conditional access policy, et kui ma proovin sisse lülitada, siis ta mulle ütleb ka kohe, et ma ei saa kasutada, kuna mul on conditional access policy. Mis veel selle security defaultsiga sisse lülitatakse, on siis see, et legacy authentication, ehk siis igasugused ebaturvalised IMAPid, popid, et kõik need keelatakse ära ühe hoobiga. Ja kõik läheb siis selle modernse autentimise peale, mis siis toetab seda native MFA-d. Ehk siis tuleb alati ette ilus siuke kaheastmelise autentimise logimise aken. Et noh, mobiilsetest rakendustest toetavad seda ilusti tegelikult noh, Mobile Outlook, mida võiks kasutada. Aga samuti toetavad ka iOS-i native maili klient ja tegelikult ka Androidides osad need sisse ehitatud maili kliendid. Et noh, kui keegi ikkagi hirmsasti tahaks veel Active Synki kasutada, kuigi noh, Active Sync põhimõtteliselt on ka ikkagi see legacy protokoll ja tegelikult ka see läheb kinni, ehk siis alati on soovitav kasutada Outlooki mobiili appi. Et selles suhtes on see hea asi siis kaitsta, et noh, kui ei ole ühtegi teenuskontot, siis on väga lihtne, et noh, tänapäeval tihti praktika on see, et kui meil on see hübriididentiteet, et meil on siis koha peal on äkki mingisugune SMTP gateway, mille kaudu me siis saadame mingeid kirju, et ala, meil mingisugused kohalikud serverrakendused, skannerid, printerid, et need tahavad meili saata, aga nende puhul saab teha seda, et kohalikus ongi SMTP gateway, mis siis TLS-iga võtab Office 365 ühendus ja saadab sealt kaudu. Ehk siis see ei takista seda sisse lülitamast, kuna seal on kontot ei kasuta, vaid me kasutame siis lihtsalt turvalist kanalit. Nii, aga conditional access policy. Nii, lähme uuesti siia. Milleks näiteks seda hea kasutada, et praegu on ju inimesed kõik istuvad kodudes, tegelikult nagu väga reisimist ei toimu või siis üleüldse, et me tahame, et näiteks noh, meie kasutajad asuvadki teatud kindlates regioonides, sest ma saan teha named locationi ja ära määrata kõik siis need riigid, mida me siis usaldame nagu rohkem ja kust me siis lubame üleüldse teenust kasutada. Ehk siis noh, tihti kui on mingisugused nagu need brute force või mingisugused siuksed sissemurdmised või üritused, et väga tihti logidest näeb, et need tulevad kas kuskil Lõuna-Ameerikast, kuskilt Aasiast, Venemaalt, kuigi Venemaalt väga palju ei tule, et nad kipuvad kasutama isegi rohkem mingid Euroopa andmekeskuseid nagu Holland või sellised. Aga meil on hea lihtne viis. Me paneme siis näiteks mis iganes. Ja me saame siia siis nagu, kui me soovime, me saame mingit IP-vahemike ka ära määrata või siis riikidega. Nii, näiteks otsime siit Eesti. Nii, meil siin siis me lisame näiteks juurde Latvia, ehk siis meil toimub näiteks ettevõte toimetab Baltikumis. Nii, ja Lithuania. Seda linnukest me ei pane. Include unknown areas tegelikult tähendab seda, et kuna kahjuks IPv6 aadressite ja vahemike puhul ei ole olemas sellist korraliku andmebaasi, mis võimaldaks nagu siis IP siduda selle riigiga, kust see ühendus tehakse, et siis see kehtib siis IPv4 kohta. Nii, usaldusmaad. Nüüd me lähme teeme siis uue conditional access policy. Nii. On mõistlik on ju nendel conditional access policy panna siis võimalikult hea kirjeldus selleks, et siis ise, et oleks aru saada, kui keegi teine hakkab neid vaatama.
me targetime seda siis all users, aga me saame siis seda teha ainult näiteks questidele või välistele, ainult mingi direktori rõulidele, ehk siis ala administratiivõiguste põhiselt või siis eraldi mingid kasutajad grupid. Noh, nagu ikka alati on soovitav siis alustada testimist mingisuguse grupiga, et näha ära, kuidas siis toimib reegel, et kas töötab ilusti. Aga soovitav on siiski ka vähemalt üks administraator või siis mingisugune rolligrupp siis ka ekskluudida. See on nüüd siis igaks juhuks, noh, ütleme nii, et see küll peaks olema mingi hirmus sõja seisukord, et juhtub nii, et Eestist, Lätist, Leedust on ju, et põrk on maast, ligi ei saa, aga noh, ma ei tea, keegi asub meil ikkagi admin või keegi asub välismaal, oleks vaja mingitele asjadele ligi pääseda, et siis on võimalik kellelgi ikkagi ligi pääseda. Et üks võimalus on kas teha global admin või siis pigem nagu üks näiteks administraatori grupp või administraator. Nii. Nüüd on hea küsimus, mis mu admini konto oli. Paneme selle exclusionisse, noh, see on siis igaks juhuks, et kui midagi juhtub, siis on alati nagu siuke väike ligipääs olemas. Nii, siis me valime rakendused, millele me rakendume. Me võime siit valida ka all cloud apps. See siis tegelikult tähendab seda, et see mõjub kõigele, mida siis näiteks ka suur AD kaudu autenditakse. Et me võime ka ju teha integratsiooni, et me autendime näiteks kas või Google'isse või Amazoni, me autendime selle sama suur AD kontoga. Ehk siis see reegel siis rakenduks kõikidele rakendustele, mida siis kasutatakse läbi selle suur AD. Ja siis me hakkame valima tingimusi. Et me saame siis näiteks eraldi teha tingimusi sellele, et seadme platform. Ehk siis noh, mobiilide jaoks käib tavaliselt eraldi regulatsioon ja arvut, või noh, nii-öelda PC-ide jaoks käib siis tavaliselt soovitavalt eraldi regulatsioon. Aga noh, kui me tahame nagu seda riigiga piirata ligipääsu, siis tegelikult selle puhul me teeme ikkagi any device. Locationi puhul siis me panemegi any location ja nüüd me siis excludeime usaldusmaad. Nii, client apps, põhimõtteliselt me tahame ikkagi jälle, me tahame kõiki client appe. Device state'i me ei hakka üldse seadistama, sest seda me selle reegli puhul ei vaata. Ja siis on see, et milline siis on selle policy käitumine. Me võtame siis block access, ehk siis meil on nagu see, et mis see nüüd tähendab, et meil on siis kehtib kõikidele kasutajatele, peale administraatorid kehtib kõikidele rakendustele. Ja meil on siis üks asi, mis meil siis nagu selle policy juures on oluline, et meil on siis tehtud see locationi, põhiselt on tehtud exclusion, kus on siis meil usaldusmaad, kus on ära määratud Eesti, Läti, Leedu. Nüüd tähendab see seda, et alguses teen report only, ehk siis kui keegi nüüd, ma teen selle policy aktiveerin ära, kui keegi nüüd näiteks kusagil Poolast, Kristo Saksamaalt näiteks proovib siia mingi kontoga sisse logida, mis ei ole siis, noh, see ainult on minu admin konto, millega saab, et siis tema ei saa teenustele üldse ligi. Ta öeldakse, et ta ei saa sisse logida, kuna reegel piirab seda. Et see ongi siis selleks hea, et mitte ligi lubada siis nendest asukohtadest, kus meil tegelikult üldse äri ei toimu ja mida me siis tegelikult ei pea turvaliseks. Nii, ja alati on võimalik kõiki reegleid teha siis niimoodi, et alguses on report only, mis tähendab seda, et seda reeglit kontrollitakse, aga seda reeglit ei rakendata. Ja kui ma siis lähen nagu mingitele kasutajate logide peale, et siis Azure AD-s, et siis ma näen ära, kas see policy oleks rakendunud. Kristo, kui sul on võimalik sealt Saksamaa IP-otsast korra proovida selle Miku kontoga logida sisse,
Jaa, on ikka. Ja, et küll on jälle see, et siin see logi puhul, ootame, et noh, ta küll nii kiirelt kahjuks ei käi, et see logi siia kanne kipub viitega jõudma, et ta jõuab niimoodi, noh, vahest 5, vahest 10 minutit läheb aega. Aga isenesest muidu me näeme just peale siis, et kui, aha, aga vahlen tunne, et Kristo kasutab VPN-i. Aga no, hetkel ei kasuta, et enne kasutasin, jah. Jah, kui VPN-i kasutada, siis näeb ka ära, noh, isenesest, jah. Üks võimalus on see, et me teeme siukse conditional access policy, mis lubake ainult meie asutuse IP-d, et siis sa logid ära kasutavad VPN-i, aga noh, see ei ole nagu mõistlik. Lisaks siis veel see, et tihti on kahjuks VPN-i puhul niimoodi, et noh, VPN-i puhul ei ole MFA-d peale pandud. Ehk siis kui VPN-i kasutatakse, siis tegelikult on ikka ranged soovituslik, et ka VPN-i puhul oleks kaheaastane autentimine kasutuses. Olenevalt siis täiesti sellest, millist VPN-i kasutatakse, et on ka enamus levinud nende VPN-i noh, Cisco või siis Palo Alto, et nende puhul on üldjoontes võimalik ka, noh, Palo Alto puhul ma tean, et seal on siis võimalik teha ka seda, et me saame siis kasutada siis sama Azure AD kaheastmelist autentimist, mida kasutaja on juba ära seadistanud, me saame siis seda kasutada selleks, et kasutaja siis VPN-i autentides siis teeb seda sama Azure MFA, kas siis selle Microsofti Authenticate rampiga, et ehk siis oleks ka ikkagi VPN-i logimine turvaline, sest muidu juhtub see asi, et jah, et VPN-iga saab kõik ja kui keegi sinna masinasse sisse saab, siis noh, on see turvarisk. Nii, aga meil on siis muidugi siin igasuguseid muid neid hoobi veel, et ma, noh, tööpõhimõte on siis see, et me kellele rakendused, tingimused, ehk siis noh, kui me hakkame nagu siis edasi reguleerima, et me tahame ikkagi reguleerida seda, et see ei tähenda seda, et me Eestis lubame, et nüüd Eestis üks kõik, mis Eesti riigist oleks siis kõik nagu avatud, et ei, seda me ei taha, siis me hakkame tegelikult eraldi reguleerima seda tingimusi veel juurde, noh, võtame näiteks siin, et Windowsi ja Maci seadmetest ja me tahame siis eraldi reguleerida näiteks seda, et brauser ja mobile appide ligipääsu. Ja mis me siis siin reguleerime? Nüüd me teeme siis grant rule'i ja me paneme, et me nõuame multifaktor autentimist. Me nõuame, et seade, näiteks kui meil on kasutusel kohalik AD, ja me sünkroniseerime, siis meil on hübriididentiteet, me sünkroniseerime kasutajaid pilve, me saame ka sünkroniseerida arvutid, kohalikud domeeni arvutid pilve. Ja siis me saame seda kasutada kui ühte tingimust selleks, et kasutada teenusel ligi. Toome siis näita see sama, et kui kasutaja tahab kasutada, ütleme siis näiteks Outlooki seadistada arvutisse, ehk siis meie lubame Outlooki seadistada arvutisse sellisel juhul, kui kasutaja siis seadistamisel paneb kaheastmelise autentimise ja kasutaja seade on meie kohaliku domeeni liige. Kuna ta on meie kohaliku domeeni liige, see on meie organisatsiooni hallata, me teame, mis seal seadmes toimub, me rakendame sellele reegleid, kas me siis rakendame mingeid GPO reegleid kohalikust või siis me rakendame hoopis reeglid siit Intunist, et mingisugused seadme nõude reeglid. Ja põhimõtteliselt näiteks siis praegu lihtsamalt, et teeme siis need kaks valikut. Ja me nõuame siis mõlemat, me saame ka seda teha, et me nõuame ühte neist, aga soovituslik on siis nõuda mõlemat. Ja nüüd siis tähendab siis seda, et kui kasutaja arvuti, kuhu ta proovib seadistada Outlooki, soovib seadistada OneDrive'i, ehk siis selleks peab olema tal domeeni arvuti. Ehk siis kasutaja enda koduarvutisse ei saa neid seadistada. Mis on muidugi mõistlik, koduarvuti seal kasutavad mitmed inimesed,
süngitakse sinna mingisugused andmed, mis on tegelikult siis asutuse omad ja on tunnikud andmed, mille kaoga võib tekida mingisugune rahaline siis kadu samuti. Samamoodi me saame siis tegelikult reguleerida seda, et noh, kui on siis, et ainult brauseri põhised rakendused, siis samamoodi, et mis me siis nõuame, noh, siin me siis näiteks seda ei nõua, et me nõuame siis kaheastmelist autentimist, et noh, kui me tahame ikkagi lubada siis, et noh, veebi kaudu, et kui kasutaja tahab, et ta saab siis näiteks veebmeili kaudu meile lugeda, Office Online kaudu siis dokumente vaadata, redigeerida, aga me tahame siis ka näiteks seda, et kasutaja ei saaks alla laadida näiteks siis SharePointist dokumente, kui ta on sellisest masinast, mis ei ole domeini liige ja samamoodi ei saaks siis webmailist attachment alla laadida manuseid arvutisse, mis ei ole siis jälle usaldusväärne. Et selle me saame siis teha. Üks võimalus on see, et me teeme nendes rakendustes endas on sisse ehitatud SharePoint Online, siis me saame selle aktiveerida ja Exchange Online saame aktiveerida. Siis siin me saame selle Use App Enforced Restrictions, saame Conditional Access põhiselt siis selle samamoodi nõuda, ehk siis kasutaja, kui tuleb, logitakse, ta ei saa enam siis dokumente sinna mitte hallatud või mitte usaldusväärsesse seadmesse alla laadida, aga ta saab neid seal veebi keskkonnas siis hallata, vaadata, muuta ja nii edasi. Siin on veel uusi asju, mis on juurde tulnud, et Conditional Access App Control, ehk siis Microsoftil on olemas ka Cloud App Security, mis on siis Cloud Broker, mille kaudu on siis võimalik ka saada siis ülevaadet sellest, mis toimub meil siis meie enda Microsofti pilvekeskkonnas või siis mingilis kolmandate osapoolte pilvedes, näiteks Google'is, Dropboxis, et me saame API-ga ära ühendada, kasutaja logib sinna Google'isse sisse siis meie selle Azure AD kontoga, selleks ta siis käib samas sellest Conditional Access Policyst läbi ja siis vaadatakse seda sessiooni, mis seal toimub. Kui on mingisugused, noh, samamoodi, et me saame hakata ära piirama seda, et kas me lubame mingid andmeid seal siis alla laadida. Sign-in frequency, see on siis see sama, et noh, Microsoftile logimiste puhul on siis see, et kui ma login sisse kuhugi, siis kõigepealt vaadatakse, kehtib minu logimine tund aega, nõutakse uuesti logimist, kui ma sessiooni katkestan. Siis ta läheb 24 tunni peale ja maksimum eluiga on siis 90 päeva. Ehk siis ala, et tegelikult on see okei, et kui mul on usaldusväärne arvuti, ehk siis sama suur AD Hybrid Joint, siis on tegelikult väga okei, et ma ei pea ennast pidevalt uuesti autentima, vaid et tehakse SSO-d, kuna ma olen usaldusväärsest seadmest. Aga me saame siit määrata, et me saame siis panna näiteks jälle, et kui on veebi brauser, ei ole usaldusväärne arvuti, et me ei luba neil üldse seal seda sama näiteks, mis Kristo enne näitas, ehk siis seda MFA-d näiteks seal meelde jätta, et me nõuame sealt uuesti autentimist, ma ei tea, ma pean isegi kas või iga tunni tagant, et see on võõras arvuti, ei ole usaldusväärne. Me paneme tunni selle pärast, et kui kasutaja unustab selle sessiooni selle lahti, ehk siis tunni aja pärast küsiks uuesti autentimist, selle pärast, et teba usaldus vähem masina. Nii, ja siis on persistent browser session. Okay, siin peab võtma all cloud apps. Korral lähen. Nii, okay. Ja siis on see, et samamoodi, et kas siis kauaks me lubame siis jätta selle brauseri sessiooni püsti. Noh, see on jälle see, et always persistent sobib jälle nendele meie enda asutuse hallatud masinatele ja kogu lugu, et võõrastele masinatele paneme, et never persistent. Ta ei jäta seda cookiesid sinna masinasse, ta ei jäta seda sessiooni, et kui kasutaja hakkab browseri kinni, ta lahti ja küsib siis alati uuesti autentimist. Et, ja, conditional access, noh, kõik need saab siis
nii-öelda pinnida vastavalt siis sellele, et kuidas me soovime, mis on see turvalisuse tase, mida me tahame saavutada. Nii, ja vaatan, aeg lendab, et ma annan nüüd sõnajärje uuesti siis Kristole, et kes räägib meile siis mobiilsetest seadmetest, ehk mobiilsetest seadmete kaitsmisest. Et kui Kristo räägib, et tegelikult on nagu ikka conditional access on üks osa jälle sellest samast reeglistikust, et me teeme seal reeglid valmis, aga conditional access on üks osa, kust me jälle siis nõuame neid. Nii, ja Kristo, annan siis ekraani ja sõnajärje sulle. Nii, jah. Loodan, et minu ekraan on ka nüüd ilmunud. Ühesõnaga, siin enne Priit tegi selle conditional accessi, kus siis report only oli ja et näha siis, et kus kohast saab sisse logida ja kus kohast ei saa sisse logida. Nii, nüüd peaks kuulma ka mind. Et tegin siin sellise conditional access'i. Tähendab, vaatan conditional access'i ja siis siin on näha, et Berliinist on siis sisenetud ja siis on conditional access'id. Ja siis on report only. Ma teen korraks refreshi sellel lähele. Kristo, tegelikult oli see, et ma kasutasin seda sama policy't veel ja ma ei salvestanud teda. Okei. Okay. Muidu ma selles mõttes sealt report only siis näeb tegelikult ära, et neid siis võtame siit korra lahti, ma ikkagi näitan ära, et siin on siis näha see conditional access, mis eelnevalt on siis seadistatud see MFA, et küsib MFA, et siis siin on see report only on ja et siin on siis lubatud riigid see grand access block ja siis report only, eks on. Et see siis näitab seda. Uvitav fakt veel kõigile kuulajatele on see, et kui ma olen hotspotiga oma telefoni küljes läbi wifi, siis olenevate sellest, et ma olen praegu Saksa mobiilivõrgus, siis näitub tegelikult minu IP, et just kui ma oleksin Tallinnas. Et siuke uvitav nüants. Nii, aga vaatame siis App Protection Policy'd. Kuna meil siin seda aega on juba kaunis väheks jäänud, siis tuiskan üsna kiirelt asjadest üle. App Protection Policy tähendab siis meil sisuliselt seda, et me saame hallata rakendusi kasutaja arvu telefonis siis. Mis siis teises on tähendab seda, et mitte me ei too halduse alla telefoni, vaid me toome halduse alla applikatsioonid või rakendused, mis on siis telefonis sees. Ehk, no, siin on selline põhiline tsenaarium on see, et bring your own device, eks ole, et kasutajad tulevad tööle, neil on oma telefon, nad ei taha anda kogule telefonile ligipääs või nii-öelda haldust, siis nad annavad ka ainult siis applikatsiooni põhiselt. Seda on siis võimalik seadistada nii iOS-i puhul, kui ka siis Androidi puhul siis erinevalt, kuna siis platvormide, tulenevalt siis platvormide erisusest. Et selles mõttes suures pildis on need seadistused kõik täpselt samad. Piisab sellest, kui me vaatame siis praegu hetkel üle selle ühe siis App Protection Policy. Mis siin on siis? Esimese on kohe on applikatsioonid, millised on need applikatsioonid, mida me siis selles mõttes haldame. Täna on siin pandud Microsoft Outlook ja Microsoft Teams, aga selles mõttes ka siia alla tegelikult kuuluksid siis OneDrive'id, SharePointid ja nii edasi. Või siis on võimalik ka siis custom appe siia panna. Ja siis on data protection, mida me siis lubame siis teha või mida me siis keelame teha siis kasutajal siis oma siis telefonis. Et siin on selles mõttes backup organization data, 200 backup services, ehk siis Google backup, et kas me lubame siis teha seda backupi või ei luba, eks ole. Kas me lubame saata siis organisatsiooni data teistesse applikatsioonidesse. Teises sõnus see tähendab seda, et kas sa lubad saata OneDrive'ist faile kasutaja telefoni sinna file manageri või kas sa lubad kasutajatel saata makse linke näiteks üle Teamsi, et selle jaoks siis alati, kui on siis managed apps, siis me peame ka alati siis defineerima need appid, ehk siis appi nimi ja siis appi siis value või siis tema see
identikaator või identifitseerimise kood. Et Androidi puhul on see natukene lihtsam, et Androidi puhul on siis võimalik ise neid koode siis App Store'ist näha või Google Play's tähendab. iOS'i puhul see nii lihtne ei ole ja mingite applikatsioonide puhul tuleb siis pöörduda otse applikatsiooni tegija poole, kes siis saab siis selle identifikaatori siis edastada. Siin selles mõttes ei ole mõtet midagi muuta ja siis on ka see, et receive data, et kas me siis lubame näiteks tagurpidi mingid andmeid panna, et sa tahad näiteks saata Teamsis kellegile pilti, et kas sa lubad siis võtta selle pildi telefonist või mitte. Sama, et kas me lubame siis tõsta, liigutada, pastida siis erinevaid infot. Noh, siin me räägime suuresti ikkagi failidest, Teamside, OneDrive'ide puhul, attachmentid ja teksti puhul siis tekstide asjade mõttes. Ekraanipiltide tegemine, noh, selles mõttes see on jälle siuke asi, kus kohe tuleb keegi ütleb, et aga mul silmad näevad või ma võtan teise telefoni ja teen pilti ja nikku mul see info olemas enne. Jah, loomulikult on, eks ole, et aga lihtsalt me saame vältida siin võibolla mingites kindlates olukordades mingid veidreid situatsioone. Encryption, see selles mõttes siin ei tohiks isegi nagu mingit kahtlust olla, et krüpteering peab kindlasti peal olema, et selles mõttes siin ma nagu muud valikut isegi ei näe. Printimised, allow ja siis notificationid allow, eks ole. Et selles mõttes see on meil täna selles mõttes nagu siin reegel, kus põhimõtteliselt on lubatud kõike teha. Et me ei ole kasutajad kuidagi piiranud või mingid asju siin nagu peale pand, et kasutaja ei saaks midagi teha. Et see ongi see, et me lihtsalt haldame seda applikatsiooni, ehk teisisõnu on see, et kui kasutajal kaob näiteks telefon ära või varastatakse ära või mingi muu põhjus on, miks me peame selle info sealt õhku laskma, siis on meil seda võimalik siin väga lihtsasti teha, vältimaks, et kasutajal kogu telefoni siis info ära õhku laseme siis teisisõnu. Et me lihtsalt eemaldame siis ettevõttega seotud data. Ja siis on access requirements. Mida see siis tähendab, on see, et me paneme peale applikatsioonile pinni. Teisisõnu on see, et kui kasutaja avab näiteks Outlooki appi, Teamsi appi, siis tal küsitakse pinni. Olenemata sellest, kas tal on endal telefonis pin peal või ei ole, see selles mõttes see ei ole oluline. Nüüd kindlasti osa teile mõtlevad, et oh, et ebamugav on ja et pean jälle panema siin kaks korda pinni. Tegelikult ei ole probleem, et selles mõttes on ka see, et on võimalik siis fingerprinti kasutada, või siis Face ID-sid ja näotuvastusi nii edasi. Ehk et see peaks selle asja tegema väga mugavaks, väga lihtsaks ja ei tohiks siin mingeid probleeme siis tekida, et see võiks kuidagi moodi ebamugav olla. Et selles mõttes turvalisusel ongi mingid mõõndused ja sellega lihtsalt tuleb arvestada. Et see on ka see asi, mida siis lõppkasutajatele nii-öelda siis nagu kommunikeerida. Ja võibolla veel üks asi, mis selles mõttes siin on nagu tähtis, on see recheck the access requirements ja siin on siis see 30 minutit. See tähendab siis seda, et kui kasutaja ei ole 30 minutit olnud siis aktiivne seal Outlooki appis või Teamsi appis, siis uuesti avamisel küsitakse talt siis uuesti seda pinni või sõrmejälgi või mis iganes siis valik on tehtud. Ehk et see on ka jälle kasutaja mugavuse jaoks on, et me võime seda 30 minutit nihutada pikemaks või lühemaks, kuidas siis endal nagu täpselt see soov on. Nii, aga ja see on siis iOS'i puhul käib siis täpselt samamoodi. Ja nüüd on see, et kui me oleme selle App Protection Policy valmis teinud, siis on ka meil vaja teha Conditional Access, millega me siis ütleme, et kasutame siis nüüd seda App Protection Policy't ka. Priit juba siin näitas selles mõttes need põhiasjad ära, kuidas see Conditional Access käib. Täna meil siin jälle Mikk Kask on siis katseisik, siin ma olen jälle pannud Office 365 selle bundle appide valiku, siis on mul siin conditionid device'id all on siis mul ainult valitud Android ja iOS, ehk et need on siis need telefoni seadmed, millele me siis seda App Protection Policy't rakendame. Ja siin on siis client apps, et ja siin on siis lubatud ainult siis moderne autentimine. Legacy autentimine on meil siis siin väljas või ei ole siis valitud ühesõnaga. Ja
siis on siin on siis grant reegel. Me kindlasti jõuame siis kahest audentimist. Me nõuame siis proovitud client appe ja me nõuame siis app protection policy't. Ehk et sellega me siis anname selle kindluse nüüd, et meil see app protection policy siis ka töötab. Ühes koos sellega on ka siis mul tehtud siin legacy block app, conditional access policy, kus on siis samamoodi meil valitud MIC. Siin on meil siis Exchange Online, me teeme seda nüüd siis nüüd Outlooki või siis Exchange'i pihte. Siin on mul siis valitud legacy autentimised, Exchange Active Sync ja Other Clients. Ja siin on siis lihtsalt Block Access, ehk et ma siis ei luba MIC-ul legacy autentimist, vaid ainult modernset autentimist ja seal siis rakenduvad juba omakorda MFA ja telefoni seadmetu puhul ka siis MAM. See on praegu väga kiirelt App Protection Policy'st ülevaade. Enne veel, kui ma annan Priidule sõna, ma räägin ära ka Microsoft Defender ATP-st, mis on siis Microsofti, ütleme nii, et mina ütleks, et üks parimaid tooteid kasutajate turvalisuse tõstmiseks e-mailide ja attachmentide teel levivatest kryptoviirustest ja muudest phishing katsetest siis teisi sõnul. Et kuidas see täpselt välja näeb? On see, et on siis olemas safe attachments ja safe links. Et safe links ja safe attachmenti puhul on meil võimalik siis ära määrata tingimused. Seal tingimuste puhul selles mõttes on see asi küllaltki lihtne. Et üks põhilisi tingimuses ongi see, et mida me teeme selle attachmenti või linkiga. Kas me siis lubame enne kirja juba kohale või meil on võime enne tšekime kirja ja siis alles saadame kirja kohale. Ja siin on siis võimalik ka Teamsisse sisse panna ja siin on siis veel erinevaid valikuid. Ja siin on ka siis üks valik, mis tasub kindlasti nagu peale panna, on see, et saab panna siis ükse valiku peale, et kasutajal tuleb see teavitus, kui ta selle linki avab. Ja seal on siis kirjas, et see link, millele te vajutate, on ebaturvaline. Ma ka näitan seda, see umbes juke on see tekst siis seal. Ja siin on siis go back, ehk mine tagasi ja continue anyway. Continue anyway on siis aktiivne, kui meil ei ole siin linnukest. Ehk see tähendab seda, et me kasutajal ikkagi just kui lubame siis edasi minna. Et üldiselt ma ei soovita seda, et täna meie praktikas ma ei ole näinud, et oleks üksed false positiivseid asju, et mis on tõesti nagu halvad. Et, tähendab, mis on vastupidi head, aga on nagu Microsoft märkinud halvaks, et sellist asja nagu väga tihti ei ole. Ja siis ongi apply notificationid, kas sa tahad mingit notificationid kasutajale, selles mõttes, et tal tuleb see teavitus lisaks, kas seal on siis mingi tekst veel sees. Ja siin me valime siis, kellel ta rakendub ja siit ta siis käima lähebki. Ja safe attachmenti puhul on asi natukene võib-olla mitte keerulisem, aga natukene võib-olla nagu võimekam on seal see seadistuse pool. Et seal on võimalik siis ka, on kohaselt selle policy lahti, nii, settings. Et siin on siis päris kohe tükki viis valikud. Off, monitor, ehk et see tähendab seda, et me lähme selle kirjaga edasi, isegi kui seal on mingi pahavara sees. Me blokime, võime asendame, ehk et teise sõnu attachment kaase ei lähe, kirja läheb kohal ikkagi. Ja siis dynamic delivery, mis tähendab seda, et kiri läheb algus ilma attachmentite kohale ja siis attachment ilmub sinna juurde. Küllegi seda ma selles mõttes ei soovita rakendada, see pigem tekitab kasutajates segadust. Nii, see on ka siis Microsoft 365 ATP-st ja nüüd ma annan sõnajärje veel kiirelt Priidul üle. Nii, võt, aeg lendab, mõned teemad jäid katmata, et ma paari sõnaga veel ütlen, et BitLockeri policy teha Intune'is väga lihtne, rakendada siis seda seadmetele, mida me siis enrollime Intune'i ära, näiteks Windows 10, samamoodi me saame siis key vault'i hallata Mac seadmete puhul,
keskselt Intune'iga ja samamoodi ka Macid siis Intune'i enrollida ja seal järjest täieneb siis seda funktsionaalsust, mida me teha saame. Et muidugi see ei ole võrreldav sellega, mida me saame siis Windowsi masina puhul haldusest teha ja Maciga veel võrreldav. Ja Linuxi masinaid praegu seal saadata. Aga milleks on see Intune seadmehaldus hea? See ongi jälle see, et inimesed on kodus, aga meil on vaja mingisuguseid reegleid rakendada. Et kui need VPN-e ei kasuta, muidu meil on mingisugused turvareeglid tulnud näiteks GPO-dega. Kui me siis teeme mingi GPO-muudatuse, kasutaja VPN-i ei tule, järelikult seade muudatust ei saa. Aga kui meil on seadmed Intune'is, me Intune'is paneme need siis policy'd peale. Olgu see siis kasvõi see, et me muudame neile homepage'i ära. Olgu see siis näiteks see, et me teeme mingi Windows Firewall'i muudatuse, blokeerime mingid portid, lubame mingid portid. Olgu see siis näiteks see, et me endpoint protection'i teeme siis näiteks korralikumat haldust, ehk siis me lubame mingid rakendused, me keelame mingid rakendused, mida üldse masinas võib käima panna. Et sellisel juhul, kui me kasutame Intune'i, piisab kasutajal lihtsalt, et tal on seade enrollitud ja piisab internetist. Et selle poolest on see Intune'i kasutamine siis võrreldes selle mingi kohaliku haldussüsteemiga ikkagi parem. Et kuna ta siis ei sõltu meil kontori asukohast. See oleneb, et iseenesest eks tänapäeval saab teha ka nii, et tegelikult ongi cloud only. Kui organisatsioon kasutabki ainult, mitte ainult Microsoft pilveteenuseid, aga identiteedina kasutabki seda Azure AD kontot ja sellega siis autenditakse igal poole, kuhu vaja. Salesforce, Zendesk, Pipedrive ja nii edasi. See küll eeldab teatavaid olenevalt tootjast, et mõni tootja siis tahab sult küsida kallima litsentsi raha selleks, et sa siis saaksid teha SSO-d selle Azure AD-ga. Aga mis meil on see kasutegur on see, et siis kasutaja on kaitstud nende samade conditional access policy-tega ja kasutajal on ainult üks konto. Ehk siis kasutaja, kui läheb ära, me paneme tal selle ühe konto kinni, me saame olla kindlad, et ta ei saa enam kuskile mujale rakendustesse sisse. Kui meil on erinevaid pilveteenuseid ja rakendusi, igas on oma konto tehtud, siis kasutaja lahkumise järel on suhteliselt nagu ebamugav, et kõik on muidugi teostatav, aga võtab aega, kui jõutakse igal pool need kontod kinni panna ja siis kasutaja tahab või äkki teha midagi ka paha. Aga mida tänasest kaasa võtta? Üldjoontes on siis see, et jah, meil on see põnev olukord veel kestab, arvatavasti kestab veel ikkagi järgmine aasta kaasi, nii kui me kõik saame vaktsineeritud, loodetavasti kõik vaktsineerivad ennast. Seni on ikkagi see rõhuasetus niimoodi, et kontor kodu, et osadel on kodu ja osadel on kontor, et oleneb, kuidas inimesed ise soovivad. Ja selleks, et kõiki neid ära allata, siis Microsoftil endal need samad pilveteenused asjad on väga head selleks, et hoida ülevaadet. Et ega selle turvalisusreeglite juures ei ole siis ainult oluline see sama need reeglid, vaid meil on ka siis see sama siis monitooringu pool, milleks on siis ka veel tegelikult erinevaid tooteid, cloud app security, log analytics, et näha siis, mis toimub meil seal pilves. Ehk siis selleks, et siis aru saada seda, et meil küll jah, on usaldusväärsed seadmed, usaldusväärsed asukohad, aga kui mingi kasutaja hakkab midagi sellest käitumismall, hakkab tegema midagi pahatahlikku, et siis me ka selliste asjade kohta alerti saaks. Aga need on siis teemad järgmine aasta, mida arutada, et teeme selle monitooringu ja siis cloud app security poole, kuidas siis seda sessioonide põhiselt blokeerida neid pahatahtlikke tegevusi, et selle kohta siis teeme eraldi. Nii, vaatame korra üle, kas meil küsimusi ka on tulnud. Praegu ei paista ühtegi. Oh, väga hea, kas kõik on selge või siis, eks me oleme neid teemased enne ka arutanud ja eks me saame neid tulevikus ka arutada.
Ja nagu ikka, kõige olulisem, kõige lihtsam asi, mida kohe saate teha, on siis kaheastmeline autentimine. Õnneks on väga paljudel see juba kasutusel, aga kellel ei ole, kindlasti võtavad selle plaani ja teevad nüüd siin kohe varsti ära, et järgmise aasta esimesed punktid näiteks. Ja legacy autentimine ka loomulikult siia kõrvale kinni lükkamine ja POP3 ja IMAP, et need on sellised, ma arvan, et sellised põhimärksõnad, et ma tean, et nendest räägitakse alati söögi alla ja söögi peale, aga kurb reaalsus on ikkagi see, et väga paljud on need siia nii tegemata ja see on üks põhikoht, kus tegelikult need ründed tulevad ja kus need ka paraku läbi lähevad. Ja. Aga see ongi, tuleb söögi alla söögi peale, kuni lõpuks hakkab toimuma. Üks fun fact on siis see sama security defaults, kui te veel ei ole Microsofti pilves, et kui uus tenant nüüd teha, siis tegelikult on see automaatselt sees, mis on väga mõistlik. Ehk siis alguses on sees ja siis vaatab, kas ikkagi pigem kohandada siis teenuseid selle järgi, et see jääb sisse, mitte nii, et me keerame selle kinni ja siis vaatame, et äkki tulevikus keerame lahti. Aga igatahes tänan Kristot ja ega siin muud ei ole, soovime kõigile ilusat aastavahetust ja kindlasti järgmine aasta tuleb ägedam parem ja järgmine aasta saame kindlasti rohkem ka kokku. Et elu läheb jälle justi oma raja peale. Kristo? Jaa, mina ei oska meie muud öelda, kui püsige terved ja ilusat aastavahetust kõigile. Jaa, okei, järgmise korra nii.